buisu jora thwiya bacha nangmi. Hey, chakha do. Kaham khe nahar do, kisa mwnwi di, tongmani photo bukana kaisa, okay. Torun Debbarma. Yango, yango. Okay. Yar yang kaham khe nahar do, kisa mwnwi di, tongmani photo bukana kaisa, okay. Torun Debbarma. Yango, yango. Okay. Sachindra. Hemali mankha. Erpore Porbot. Tai oro. Kwrwi. Maloti Debbarma. Topon Debbarma. Asati, Asati. Ha? Ta sakle no de. BRI, BRI. Hello. Kamio sokpaijak, chwng tini norokni kamio sokpaimani kaisano chini uansukmung naharmung, je norok, norok chini. Dasini, dasini. Topon Debbarma. Kumani Debbarma. Kumari. Kumari da Kumani. Kumari. Kumari Debbarma. Madhu Debbarma. Bidya Debbarma. Maloti Debbarma. Mongol Debbarma. Dhananjay. Debbarma. Habai khukbani yapha jani do. Asadi, Asadi. Blur sing thasiu. Next. Asadi. Yang hadi, yang hadi. Oh. Yang hari, ya. Oh, jaga. Wngkha thangsi tabuk ne. Je chini kwtal motha yakhaiba, o, Sabita. Photo nagar do. Tangma. Nai lukurokno tamo kobokna muchung, jaga jaga o je chukya tongnai, a jaga rogo je chuknai rok kisa chubachu khainani bagwi je sanani muchungnai. Hwnkhe norok le actually norok chubachu nangwi de tong? Nango na? Nok kwrwi huk kwrwi mane nini achaima kami bo jaga yong? Sin ani achaima kami da. O Joytopra o. Joytopra biyang o? Biyang, Sumul, Sumul, Sumul. Acha. Hwnkhe nwng nok bo kwrwi, huk bo kwrwi hinwi samani abo nwng nok tamni kwrwi wngkha? Abo chwng ba aro tongma bo, aro bo tongo, aro bo tongo, oro nok kwrwi wngwi buini nok tang swlam maya wngwi chwng oro office o ma tongmani. O, nok tang swlam maya mane norok sorkar nok mankha? Maya kho. Hwnkhe nok maya, nok kwrwi nokni. Hwnkhe tabuk nok kwrwi wngwi sorkari office o tong tongo. Hwnkhe nok kwrwi wngwi norokni o kami amchai rogo chini Tiprasa himnai thangnai laisunai rokno sa saka. Abo, aborokno sa bo aswk sai ba aswk se. Borok saka hwnkhe tabuk ya kho tongno kholi. Kaisa tongno kholi. Kam pailaiya, ahai wngya. Nini kami bo jaga o soi soi? O, ayang bo Sumul, Rajnagar. Rajnagar o? Hwnkhe o jaga khe bahai khe sok paikha ba? Aro o, oro khe sok paimani chwng beraite beraite khe oro sok paikha ta. O, beraite beraite. Nokni bwsa bwtwi kwrwi da? Thwi thangbaikha. Jotono thwi thangbaikha? Jotono thwi thangbai. Khorok ba wngkha. Isor chwngno mani mani, Isor tlang hwnkha. O, khorok ba bwsa wngkha na? Hai phano a bwsa chwla wngkha, chwla takhuk tam, bwrwi kwnwi. Tamo wngwi thwibaikha? Abo haya kwlaima bo, o haya kisa kisa lungkha thangbai. Kisa ma mwrwk ma mwrwk ya. O, chikitsa phano khainani jora kwrwi? Khaina se somoi se kwrwi. Khaislama ya. Hwnkhe nini logini borokni bumung khai tamo? Mongol. Debbarma? Mongol Debbarma. Nokni ration card to tongsa? Tongo. Nokni ration card tongo na? Tongo. Acha. Okay. Sopaikha Khowai hangkorni bisingo Teliamura subdivision o Son kami, oroni lukurokno chwng kisa chamung yakhe ba awan chuwan samna bagwi bakthani o pandao phaiwi jora ri phaikha tabuk. Norok yango nugwi mankha chini boromjwk obo Tiprasa Press Club ni secretary, yango hwnkhe executive member, yango hwnkhe executive member, chwng jotono adong o Tiprasa Press Club ni, tai joto koktwma thumnai habano je chwngno oro phai logi riphainai belai hambai. Tai kha kuphur bai teibo hambai jano khoro, yakhe ba chini Tiprasa Press Club ni bisingtwi kha kuphur bai hambai, jara o chubachu khlai thani yak pholoknai, yakhe ba kisisa chubanai, borokni chwng bumung kisisa naharno oro. Norok saimano, Agartala yakhe ba Rajakhor Auli o je rangchak dukan yakhe phalnok je Swarno Komol. Swarno Komol ni bwkhaktwi chwng kisisa chubanani bagwi borok yak pholokha chwngno. Yagulo Mungia kamini khoroksa takhuk, khub maya gwnang Tiprasarokni bagwi Olen Debbarma. Bobo haino o chubachu khlaithani yak pholokjak. Tai kaisa hinkhe oro o Khumulwngni Sunu Debbarma. Belai hambai o takhuk songno tai Swarno Komolno bo. Hinkhe chwng tabuk bagnani digi yakhaiba chubachuni digi yak pholok laiano. Norokni bwskango tangsa tangni kok sanani muchungmani kok wngkha hai se, chwng obo Tiprasa Press Club ni wngwi phailaimani tini Mongia kami amchaio je chukjayarokno kisa chamung nwngmungrok rwnani phailaimani. O jorao wngkha Goria mwtaini ter. Thangnai 14 tarik April ni simi chengwi phainai 21 tarik April jora 2023 salmarini obo buisoni simi sena jorani Goriani period. Hwnkhe o jorao chwngbo borokno chukya hwnwi rwphaio, chwngbo chukyano. Ahai phano chukmani bising chukmani, chukyani bising chukya. Chukya wngwino chwngbo rwphaio. Hwnkhe tamo khai chwng tini chukya twtwi phano rwphaimani obo wngkha bwkha se asol. Chwng je mantwi khaiwi ajina gurinani subida tongtwi bongni o jagao kwrwi. Aboni bagwino borok chukjaya wngwi tongo, chini side tei kisa kom chugwi tongo, aboni bagwi se chwng borokno rwphaimani. Hwnkhe o je press club ni bisingtwi je luajijagwi obo rwphaimani, Tiprasa Press Club kono bini bumung kana bagwi, bini credit nana bagwi abotwirok kichu ya. Chwng chini borokni dukhono abo chwng jotono chini borokni dukho hwnwi chwng bo feel khaimani a uddesho se. Hwnkhe chukjaya chini Tiprasa wngkhai chwngbo Tiprasa wngwi chwng jotono chukjaya hwnwi uansuk laima se. Hwnkhe chukjaya bai chukjayano chubalaimani obono kok yaphang. Hwnkhe o jagao hwnkhe baksa baksa hinwi tongmano, ba, borok khai iko nahadi, media rogo phailai chuba khai atwi khai phunukna nangba hinwi hinmani, a kokni kok philmung khe abo kahai tongnai, chwng je mantwi khai phaikha ba, takhuk chwng bukhuk chwng norok bo omtwi khaino kolsano jono nakaksa, nakaksano jono chikhaksa, jono chikhaksano mikhaksa khaiwi bagwi chalainani. Obono wngkha Tiprasarokni character, obono wngkha Tiprasarokni culture. Obono mwthangwi narwkna bagwi se chini o luajimung. Hwnkhe oboswk sawino kok sakhe kok bango, hwnkhe sakhe robono hwnma kahai, oboswkno sachinai, jotono obotwi kahai khai khoroksa tai khoroksano chubamani bisingtwino Tiprasarokni thinang develop wngthung, jehetu lukurokni.